En esta tarde vamos a aprender la técnica de realización de Bakri artesanal. Estos son los materiales que vamos a necesitar para esta técnica. Aquí podemos ver el suero, la sonda Foley, la jeringa, el preservativo y el hilo de sutura. Este es el fantoma que vamos a usar en esta ocasión con la botella en función del útero. Muy bien, lo primero que vamos a hacer es desenrollar el preservativo y colocar la sonda Foley dentro de él con cuidado de evitar romper el preservativo y realizándolo en una zona estéril. Posteriormente realizaremos un nudo con el hilo de sutura, aproximadamente unos 10 centímetros desde la punta de la sonda, y anudamos de manera firme, teniendo en cuenta que no haya un escape de líquido, por lo cual usaremos un hilo de sutura. En este caso es un hilo de sutura de seda .0. Lo que haremos será pasar un nudo, y como en esta ocasión se hizo 2 nudos, el otro para asegurar el nudo primero. Y tensamos un poco para generar resistencia y que pueda conservarse el líquido dentro. Hacemos otro nudo de 1 a 2 centímetros por encima del primer nudo para evitar que se nos escape líquido entre la zona del preservativo y la sonda correspondiente. Hacemos de la misma forma, primeramente un nudo, y procederemos a hacer el segundo nudo para generar la tensión necesaria y evitar cualquier fuga. Generamos un poco de tensión. A continuación, en este caso vamos a usar nuestras manos en reemplazo de las pinzas Foster o de anillo que fijarán el labio anterior del cuello, mientras que con la otra mano, que hará la función de la segunda pinza, vamos a introducir lentamente el preservativo para evitar que se nos doble. Hasta el fondo del útero. Comenzaremos a usar nuestra jeringa colocando la aguja correspondiente y llenándola con la solución de 50 cc. Con mucho cuidado se introduce dentro de la sonda, retirando la aguja, y vamos a introducir los 50 cc. Y como podemos ver, se empieza a llenar el balón dentro del útero con un material estéril, o ya sea una tapa que nos permita clampar la sonda. Vamos a tomar otra vez la jeringa, la llenamos nuevamente de solución, volvemos a llenar de la misma forma la sonda y volvemos a sellar. Realizamos un clampeo de la sonda hasta que podamos tener aproximadamente 250 cc. Lo que nos queda ahora es verificar que no existen fugas, y con aproximadamente 250 cc podremos controlar
la hemorragia. Recordemos que esta es una técnica para poder evitar la hemorragia, una técnica no farmacológica. Muchas gracias.